Паян Вырӑс драма театрӗнче ҫӗнӗ сезон уҫӑлать. Куракансем «Поединок» спектакль хаклама пултарӗҫ. Ҫак постановка, тӗллевсем тата хальхи кӑткӑс майсенче мӗнле ӗҫлесси пирки театрта йӗркеленӗ пресс-конференцире каласа кӑтартрӗҫ. Театр ҫамрӑк ӑрушӑн та, аслисемшӗн те кӑсӑклӑ пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Ҫавӑнпа та Островские, Бунина, Куприна тата ытти классиксене лартнисӗр пуҫне хальхи драматургсемпе те ӗҫлеҫҫӗ. Авторсене куракансемпе курнӑҫтарни те питӗ интереслӗ. Ку мел питӗ ӑнӑҫлӑ пуласси куҫ кӗрет. Вырӑс драма театрӗн директорӗ Дмитрий Капустин каланӑ тӑрӑх, ҫак хутшӑну майӗ Европӑра тата Мускавпа Питӗрте анлӑ сарӑлнӑ. Ҫитес ҫул театр Раҫҫей культура министерствин икӗ пысӑк грантне хӳтӗлесшӗн, сайта улӑштарасшӑн. Юпа уйӑхӗн 11-мӗшӗнче вара «Сказочки на лавочке» ача-пӑча спектаклӗн премьери пулӗ. Ачасем валли ҫӗнӗ юмах. Мӗнле ӗлӗк, авал карчӑксем, пирӗн асаннепе асаттесем, вӗсем юмах калама юратнӑ. Ҫавӑнпа та вӗсем ачасем валли те ҫав питӗ интереслӗ юмах пулать вӑл. Вӑл ӗнтӗ вырӑсла каласассӑн «Сказочки на лавочке» теҫҫӗ. Скамейка ҫинче калакан тӗрлӗ-тӗрлӗ юмахсем. Ҫак уйӑхра ҫавӑн пекех театрта хӑнасене те кӗтеҫҫӗ. Енчен те чирпе ҫыхӑннӑ лару-тӑру ҫивӗчленмесен Светлана Немоляевӑн пултарулӑх каҫӗ иртмелле. Унсӑр пуҫне Питӗрти такой театр икӗ спектакль илсе килмелле. Ҫав театр Гоголӗн «Мамон» спектакльне илсе килет. Вӑл ӗнтӗ аслӑ классенче вӗренекен ачасем валли тата шкулта студентсем валли тата ытти пирӗн куравҫӑсене те интереслӗ пулмалла. Тата интернетра лараҫҫӗ тӑххӑр, вунӑ ҫулхи ачасем. Ҫавсем валли те питӗ интереслӗ спектакль вырӑсла ӗнтӗ вӑл постскриптум теҫҫӗ ҫавна. Журналистсене Крыма театр фестивальне еплерех кайса килни пирки те каласа пачӗҫ. Унта труппа «Пять вечеров» спектакль кӑтартнӑ. Шӑрӑхра сцена ҫинче юр ҫутарни питӗ кӑсӑклантарнӑ куракансене. Паян сезона уҫакан «Поединок» спектакле илес пулсан ӑна Александр Куприн пьеси тӑрӑх лартнӑ. Унӑн премьери пӗлтӗр пуш уйӑхӗнче пулнӑ. Ӑна хатӗрлекенсем ҫӗнӗ жанр шутласа кӑларнӑ – трагимарш. Сӑмахран, унта электронлӑ кӗвӗ янӑрать. Кашни актер харӑсах темиҫе сӑнар вылять. Ҫавӑнпа вӗсен мӗнпур ӑсталӑхпа чуна парса выляма тивет. Спектакльте ҫынсем хушшинчи кӑткӑс хутшӑнусене ҫутатма тӑрӑшнӑ. Тӗп вырӑнта, паллах, юрату. Артистсем куракансемшӗн тунсӑхласа ҫитнине, пурне те хапӑлласа кӗтнине палӑртрӗҫ театрта. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Ирина Ромадова, Игорь Ульянов.